Badak rawa putih gudang mana semakin unang beren angia nilaina may beren masya is rohani tukso saja kan awal puasa tadi dihantar di bakana dan mangguni pasung-pasung karena boleh jadi lihat jawab menurut masalah kami jiwa semuanya musik apa bersama juga dengan kita masuk sama lamon lang lamon sa biyawe orang tua nama dan orang tua training dulu jadi mudah-mudahan sama ibu dapat tamu kau udah lihat ya amin biarin kau oke mak boleh biar kau oke boleh bapak kan pusing masih jalan nih iya.
KBP si Marga Harap. Takas do di hari naksalpi dinaro anak nami rapodo nanek parmain nami tutongan jago nami lah sujo kami hamu laus takas supada kami lau panitipan nami si padomen nami iman nanek parmain nami mari tema di hari naktatiti di bulan natatangga di hari sadari emak nasida naneng majalo pasu-pasu perbagaso sejoro itu hatta mari tema pasona mari tema di hari nami asarapitan non dina mambuan ima nahutitipok kami anak lor puro ni urey lau udur tu bagas dore las iso mami dina mangido dihamu sangat nyaman namin na namin para ni uria matung malas irowa kita apalau pastiko majalo pasu-pasu pada masariti ang mamangiti na posona di parnako patangario sadutang yang manita dihamu masuk itu para anak parburu nang kami para hari dia ang dia gabi rumah tangga na denggan Amin. Buru muna, calon parubay muna, jara biar tidak jauh. Amin. Mau dimasang paduan sian kami mardong mulia. Panginoon kita. Mulia dijumur sebuah nabi dari pamori Tuhan. Digugasan manuguton, pak mami Tuhan, manuduhon iman nagabi pengantin bawa dok pengantin buru. Iman nagabi Tuhan, sama jalan pasukan boga sama tidak. Ang giatnya dari Tuhan, pahit na sida, giat mo sanay, para makburu sida ng Tuhan. Kasi ang Jeremy dari Tuhan, ang suriat kapamili, ang sasakot sa sulina. Sa tanging sa lolot niyan, giat ka ulaw ni, so itangiyang masida dari Tuhan, ang giat dengkan masasalat, tong sesuai ng tanaman ni Tuhan. Amin. Amin. Bungaon ba yapang para kaum mundo bagat ni akara tu yamu na yapang tinggal hono kuma HP sudena posoni nang saha nama au HP diha tua
Mari diwarni di Bapa Ama, diwarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, diwarni todi parbadia. Amin martani amanita. Adi Tuhan di Bapa Ama namin na di badua gijang. Hodo na mga Tuhan tatongan sa kayon. Sapuji mawarna ali Tuhan, ala di sekapi hodo akadengkan dijolo dengan kami. Di dahodo dengan namiyo nomor sakap na yung magbagas. Jangan hodo na sida magido paso-paso. Wala dia anak tuh, ala kue agami, anak koru ini, Rona sida batas joro, lahu buka pardona sari peruni. Atau saya tetap manasida di bagasan asing roham. Pasu-pasu jalan ramoti manasida marikehite pak kaholonin. Raja manasida marikehite todi parbadia. Asa mamuka jalan marusung di bagasan dami pardongan saribia manasida. Tangi mematangi yang namion ala ni asidot holong ni roham. Amin. Mari di mga tumuan kita. KKBP si Manggarat. Sude marlas ni roha, si solhot ng tondong ta, sadariyon. Manjalo pasu-pasu, iyan ang kota, siyan huriyai. Jala pangido atta, saigade jala horas, tujoloon. Maranak ng marboru, saur matua, pasari peoni. Di hoamang pangoli ng oroani, pos maroham hapos ituhani. Masadama hamu masih urupani, sadatudo lok tutoruani. Atong pasat maririm tutuhani, asa sure pasari peoni. Radotima sude atani Tuhani, nakodani natua-tuani. Oa mang panguli, haulongi niolimu. Ikon anjuonmu, sasudeha galeona. Togu maibana, lamaradat maruria. Songon Tuhan Yesus, nama nogu huriana. Oh ulinai, saururan somoni, masana maduhani. Toko
Tumata na inaulungan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di pasu-pasu pabagason bisar manaludo Citra Setiani. Tersurat ma di Kolose di Dudulu ayat 15 sorat ma di Dokisi. Jala dameni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu si dohamu di jauh di bagasan sadaging. Gabe paroha mauliatin hamu. Jala dameni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu si dohamu di jauh di bagasan sadaging. Gabe paroha mauliatin hamu. Hidup sa. Kurin itu hanta salulut natarjo. Lau pajok kon sada rumah tangga naik baru, rumah tangga ni hawa Kristen di dogma ibadah aka nabadiyah. Dipilih di bata pajok kon sada rumah tangga napina jongjong na di bagasan goarna. Jadi aka nang keluarga noai nong di pasu-pasu mari di pasu-pasu pabagasan di jorong di bata di dogma aka nabadia jala hinaholongan mulai dosonya manginang aka nabadia jala hinaholongan berarti ulaun nape di tongah-tongah di keluarga ulaun nahubar tu debatan. Jala perjalanan di rumah tangga nape berarti keluarga na badia jala inahulongan ido nang nadiamu nadua bisar manalu do Citra Setiani dipilih menjadi orang-orang Allah, anak-anak Allah mendirikan rumah tangga. Naftoari di PHD amadot ina kulo kami do iya keluarga ima gereja namanya inganan ni kadadanak akayanak ko suami istri bertumbuh di dalam iman. Jadi pacocokon keluarga dada asa tanpa keluarga dada holan asa adong ia nakon lalu karena umur sudah semakin menua maka ia berkeluarga jauh lebih besar dari situ. Keluarga adalah gereja yang kecil. Menurut itu gereja namanya kelas di situ berarti akahata di debata pati di debata diulahon toh marido kamu aka nabadi. Jadi ma si ulahono di tengah-tengah di keluarga ima para sinorohaon habasaron haserepon labok dohot labes niroha. Amangina pengalaman pribadi kami mau dohot si dohot pangolit tanong bisa manalu dan hutan dahamian nasida dapat supang do tiki perdana mau kalau do tahe tiki ulau mau kalau ni pintor tadi do seret ni rohana labok ni pakatayonna dungi hutan dahamian do warna si bisa manalu bahkan holan inang sapitia dope na boto haminya dan boto hamil dope keluarga si bisa hal tadi dah mabur suni rohana siani muse perjalanan sahat tetangga sadarion kurbo kami termasuk kategori mulus neng mangariri tanggal pas roh abang mulungan neng mangariri patupolon pas kudu lau di si Bagarat duaon jumpa kami video call dapat dikina bahkan tanggalnya cara-caranya supaya bibit cepat dan semuanya boy diulang asuya dan ala diseret di mana gian parjulu pajupang doa kami ra dan murah
dohonan ia dan lain sebagainya. Ala burjun rohana ni burjun rohana pacutang duni tahe serius bebana naik rumah tangga atau bebana berkomunikasi di Jakarta pe saat besar serius sahod do boy berkomunikasi dan kia lupa manuku naung boha perjalananna memang agak lupa ibadah martumpul beda di Papua tuau naung martumpul ibadah ala ada tinggi nakan tinggi ada apa kalau bagi benda bang WA amang tu ngamar tu pola nangin nabe jadi lupa mau dok tanggal pemasuk-masuk nasa dario ala ipe tari dama amang inang Allah debatado nama milik nasida sahatu tik sadario so ni pemulus ni padalan nadono kumulai sian mengalir tanggal semulai saya nama tidak kolaborasikan mengalir di tanggal martupol dan lain sebagainya. Tuhan berencana baik. Amin. Mari kita ditahi rohamuna donuain naing marbagas alai dang tamahala Kristen marbagas songan satu nada di bata atong tangiho kamu majolo hatan di bata taringo tuluh ni pardongan sariteo ni ala Kristen jadi ditopa di bata majau mai tumiru rupana ditiruaton di bata lao manok pa ibana bawa dot buru-buru nasi dari topa dung dito pa di bata jomay di dok iba nama dang denggang sa sada baway pujo. Kubahin magi iba na sada buru-buru pangurupi di iba na bahin aktuk. Alay siyan mula na idope di hato panay bawa do buru-buru na sida dito. Alani ita di kono ni bawa do amana do inana patopon diri na tunyolin. Nagabi sada daging do na sida na duai. Asa dada dua benasida tung sada daging do. Aku ni ididok Tuhan Yesus ganub na paulakon na niolina iya soalan na marmainan na palaku posado pangalakup do nang namabuat na sirani atong na pinadomu di debata dan jadi sirang ni John. Sonodo didok debata tu bawa hamu aka bawa haholongi hamu mapardi hutamuna songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngalehon diri na humokops unang buruk kamu dapat nasi ikon marroha hamu madungan nasi sangat baik kamu nasi da songo donga paneang di hamoluan nasorasu dungi songo do didok hata ni debatatu akka buru-buru dioloi akaparokuan mabawa nabi songon pangoloina di Tuhani ay bawaido ulu ni parihutana songon Kristus ulu ni huriai ikop boto
porman, toman, magdongan halabohon, dohot hadimahon nito diparangi ni bor-borwi. Iman na arga di jolo ni debata, dohot di jolo. Atong songon akan nama parangion hata ni debata maham. Sumulukon parasi ni rohaon, dohot haserepon ni roham. Masih paune-une mahamu dohot masih sia-sia. Saluhut riting ni roha, muru, rimas, panunggahion, dohot pangicahyoni, daoma sia kamu. Alai dibijang ni saluhut nai, masih haholonga mahamu, ai ido rahut-rahut ni nasundinggan. Dugi dami nasian di bata, ima mangarajai di bagasan rohamu. Jala saluhut nabi nahemuna maritehi hata, manang pambahenan, totong may maritehi goar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajai rohamuna, dohot ulawmu. Atau nunga dibigyamu hata ni bata taringo turuhut ni pardongan sa regioni. Namanukun maanuay jumulo diho ali pangoli si bisar manalu. Olo doho makajongcokon di jolo ni lebatano boto saluhut. Doho di jolo ni akadongan na pumudison. Na di pangidoro hamdo si Citra Septiani nani riritmon kabilongan musaripe. Olo doho makaholong ibana siyan nasorham. Doho mangulahon siyan nasa bogom. Huhut marparangion parangin abadia rabdohot ibana. Na ulo doho mga juaju dohot hagalion na tunsura humurang parangina. Jalan na sotupa paulahommu, manang tarikonommu ibana. Pay madisira kamatea kamsogot, molo nang sadaro hamanguloy salot nai dokna. Nanukun maaw do diho ali inang Citra Septiani. Niririt ni si bisar mananwon mahendongan na sarili. Naulo doho makajongcokon di jolo ni debata no boto saluhut. Doho di jolo ni dongan na pumudison. Na di pangidoro hamdo si bisar mananwon gabi sinodukmu. Olo doho makaholong ibana siyan nasaroham. Dohot marpangalahon na ture maradokpon ibana. Dohot marparangihon parangin abadia. Pabuah hala Kriste ko. Jalan satu pamahilolo ko manang tabi konommu ibana. Pay madisira kamatea kamu sogot. Molo nang sadaroham manguloy salut nai dokna. Naposo ni debata dua na mambuan hatana tuhamu. Marite-hite guar ni debata ama. Anak doto di perbadio do madok. Napinadomu ni debata. Dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabawina Tuhamu jawa asi marohana bidahamu. Didopakon Tuhan debata mabawina Tuhamu jalan di pasorhan madamena tutod di munabe. Amin.
Hanya kona kriat. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang. Holo-holo di salut sileo-leo na dinggan do nasa ulibasa ng Diyos. Kupasa kami masya na nilomi kung kami pilihan namin ito. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso na ijara mo di asang pangasya kami pilihan no. Pati pulo na radyo mo dito nga tongan muriang doho di Portibino. Buhay maruhan namin mariteite to din. Asalam tada kami godang ngisi leo-leo mito kami. Asalam gir-gir hay magdok moliate tuho. Maghite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahman kita sumabaw di tangiam. Ali amanan. Ali amanan na di Banua Gijang. Sa bilang tadi amabamu. Sa Roma Arajamu. Sa isok mga di Banua Komosong dari Banua Gijang. Ia makuha saya yang mau sa tayo. Sana semua perasaan di dosa yang orang dosa Tuhan. Udah pergi kamu juga. Ayo manusia aku. Ayo Asin rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong rohani di bata ama. Do parsauran itu di perbadi ama madungani kamu. At yung selamat jalan di dalam along kami zakat pangyari alana kaunak lagi proses debe asiro hamu na pasata mo na sodik dalawa mau rubi ata. Sonang
Suapi mak, suapi parmemu, suapi dua anakmu, salipe, suapi mak. Iya, permain. Udah tipe batu ah. Permain. Pada asal, nimbang, asal nak suku tak, so tengok. Di boleh nak pribadi mu dah deh, on langsung doh. Langsung tu pusat doh. Muat tio, ya. Muat tu lanjut tu nasi kacau na ya. Oh, di mana maju dong, kalau beli makan dah. Matong ngau, di rokok bek. Ya. Di napasahat to apa gaul pangudara kamu Jadi mau lagi mari Tuhan ta parhora sama nang dihitam. Ya mau bermusik nari, makmula rin nalang galing makmula lang. Baik dalam dihami, godang mulai. Marmula matutugi kami akan marmula buru lau horas do lau gabi di bagai dapat tinggal nego mahami manut paribata tanggung mobil matok si raja ni hulaga kami asa beda manggihami gudang sobai odak sedang
mamburu manguduti dia kaulang tak alaro marsompah hamuna Tuhani si raja mula-mula saluhurna tong do naik pasatun dia kak udah sampai dasami dua muna boleh coba di penon di haror nami las rohani badan las manang rohani akan tertimuna. Oh, gabi. Apa nih nabi? Alalu ngasih kau si raja yang baru nami. Dia pasatun supaya supaya nur Tuhani si raja mula sida naik pasatun udah sampai doa itu nasida dalam musik gambar. Panoktoran nani hanya na tuan naman do para panatapan bali jewon tio bedang dihani ko sa asatan pado mamang do Hallelujah.